Drodzy Państwo, witam niezwykle serdecznie, a ze mną w studio już poprzez łącza Zoom jest gość zagraniczny, ale trochę jakby swojski, pan Eryk Kozieł. Witam serdecznie pana. Witam serdecznie, dzień dobry, pozdrawiam ze Szmaragdowej Wyspy. Szmaragdowej Wyspy, bo połączyliśmy się, drodzy Państwo, z Irlandią i w Dublinie właśnie mieszka pan Eryk Kozieł i opowie nam, mam nadzieję, parę ciekawostek z tego kraju, jakże kulturowo wydawałoby się bliskiego Polsce, bo w przeszłości bardzo katolickiego, przecież tam w 80, proszę mi przypomnieć, w 88 roku, prawda, był u was Jan Paweł II? Nie, w 78. W 78. Zaraz po swoim wyborze to była druga wizyta Jana Pawła II zagraniczna. Tam niesłychany był entuzjazm, niesłychana życzliwość, która otaczała Ojca Świętego. To był wspaniały katolicki kraj, można powiedzieć obok Polski taki najbardziej emocjonalnie traktujący katolicyzm i religię chrześcijańską. No i to jest ważne wprowadzenie w kontekście tego, o czym chcemy mówić. Po pierwsze, słyszy się ostatnio, że Irlandczycy już mają dosyć migrantów. Co się dzieje? Tak, no to są dwie różne sprawy. Mają dość, ale są dwie różne sprawy. Ostatnio bardzo głośno było w mediach o tym, że doszło do kilku pobić Indusów czy Hindusów, jeśli wolimy, bowiem w ciągu ostatnich 2 lat populacja Hindusów wzrosła gwałtownie w Irlandii. Sam to zauważyłem. Jest ich znacznie więcej na ulicach, nawet w kościele katolickim do mszy, gdzie chodzę do kościoła irlandzkiego, można zauważyć, że przybyło katolików z Indii. Więc jest to wyraźny wzrost. Oczywiście większość z nich tutaj przybywa, aby pracować. Na ogół Hindusi są dobrze wykształceni, pracują w IT, w służbie zdrowia, ale też przejmują, można ich też również spotkać pracujących w jakichś tam niskopłatnych pracach, jak na przykład na stacjach benzynowych czy w sklepach. Więc ich liczba przybyła gwałtownie w ciągu ostatnich 2 lat. No a tutaj trzeba dodać jeszcze jeden jest taki problem. W Irlandii panuje ogromny kryzys mieszkaniowy. Brakuje mieszkań na wynajem, mieszkania, które można kupić, są ogromnie drogie. Mało kto, człowiek z taką średnią pensją, jest mu bardzo ciężko odłożyć na wkład. Czasami jest tak, że człowiek, który płaci za czynsz, bank nie chce mu dać pożyczki hipotecznej, mimo że wysokość czynszu wskazuje, że byłby w stanie nawet bez wkładu własnego płacić kredyt hipoteczny co miesiąc. Więc to powoduje, że ludzie coraz bardziej są zdenerwowani, prawda? Tak, dodajmy, że jest taki problem, że w kraju, gdzie narasta kryzys, niektórzy pseudoprzedsiębiorcy próbują go w krótkim terminie rozwiązać w ten sposób, że ściągają tanie ręce do pracy. Ale to w dłuższej perspektywie agreguje, powiększa tylko ten problem, bo jest walka o miejsca pracy, bo nie wszyscy pracują, potem ci za te mniejsze pieniądze chcą większych, więc to jest droga donikąd, ale ofiarą tej drogi donikąd, tej trudnej sytuacji, w ogóle na świecie teraz jest coraz mniej miejsc pracy w związku z automatyzacją, AI-em, robotyzacją, dlatego, wiadomo, to będzie narastało. Ale z tego, co słyszę, to nie tylko jest tak, że tam burzą się i są jakieś bójki krewkich przecież Irlandczyków z natury rzeczy, trochę się o tym z literatury dowiadujemy, ale też z drugiej strony słyszymy o tym, że są ataki, podobnie jak w Anglii, na symbole narodowe. Czyli jest też taka grupa, która tą migrację popycha i przyciąga. Tak, to najpierw kiedy mówisz o tych krewkich Irlandczykach, to rzeczywiście to jest inny problem, który narasta, tak zwani uchodźcy, czyli jak to się mówi refugees, którzy tutaj przybyli po azyl, tworzą się IPAS Center, czyli to miejsca, gdzie przechowuje się tych, zanim dostaną ten azyl, albo jak dostaną azyl, to tam mieszkają, dostają jedzenie jakieś tam kieszonkowe. Problem jest taki, że oni
zajmują hotele również. I często, szczególnie w małych miejscowościach, kiedy pojawi się plotka, że ma powstać takie iPass Center dla uchodźców, wiesz, po prostu w środku jakiegoś małego miasteczka, gdzie większość wyraźną stanowią Irlandczycy, sami lokalni ludzie, często zdarza się tak, że ten hotel czy pub, który ma być przerobiony na iPass Center, zostaje podpalony. Dużo jest takich przypadków? Jest kilka. Albo ludzie po prostu protestują. Na przykład w Dublinie, kiedy wybuchła wojna na Ukrainie, jest taki hotel, nazywa się West City Dublin Hotel, na południu Dublina, już na samych krańcach hrabstwa Dublin. Został on jakby wynajęty przez państwo, aby tam pomóc tym uchodźcom. Jednocześnie tam byli uchodźcy z Ukrainy, ale też z tych innych krajów, azylanci. My ich wszystkich wiemy, o kogo chodzi. I teraz okazuje się, że ministerstwo chce kupić ten hotel i uczynić z niego stałe iPass Center. No i miejscowi ludzie protestują. Powiem ci szczerze, że to oczywiście nie chodzi głównie o tych Ukraińców, bo oni już są urozlokowani. Ludzie bardziej się jednak boją tych egzotycznych uchodźców. No tak, a co z tymi atakami na barwy narodowe? Bo widzimy w telewizorach, na monitorach liczne ujęcia z Anglii. I tam, no, po prostu lewacy chodzą po domach i wskazują na takie miejsca, gdzie ta flaga wisi, denuncjują na policję obywateli, którzy wywieszają flagi angielskie. Także za tego rodzaju wpisy na Facebooku można trafić do więzienia. Czy podobna sytuacja, no ale przecież Anglia, Wielka Brytania jest poza Unią Europejską. A co się musi dziać w takim razie, pytam, i co się dzieje w Irlandii, która pozostała Unii wierna? No już pewnego czasu zaczęły się jakieś takie pojawiać artykuły, dyskusje, że chyba pozwoliliśmy radykałowie naszą flagę irlandzką sobie przywłaszczyli, no bo ci postępowcy, demoliberałowie wolą flagi tęczowe czy unijne, prawda? Ale w tym tygodniu pojawił się w mediach artykuł, że kilku radnych dublińskich, lewicowych są niezadowoleni z tego, że wielu obywateli samowolnie wywiesza sobie flagi na terenie miasta Dublin i często robią to w okolicach tych iPass Center, gdzie przebywają azylanci, i wywieszenie tej flagi wszystko wskazuje na to, że dla nich to jest właśnie symbol rasizmu. Chcą zastraszyć cudzoziemców mieszkających w Irlandii, w Dublinie, że to jest ta ziemia należy do Irlandczyków. I ma się rozpocząć jakaś tam dyskusja, co to robić z tymi flagami, no bo prawo irlandzkie nie zabrania wywieszania flag. Ale kto wie, co oni będą teraz robić, czy poproszą policję, żeby zdejmowała tą flagę, bo została wywieszona. Czy państwo dobrze słyszą, państwo, którzy oglądają nasz program, czy to w sieciach kablowych, czy w mediach społecznościowych? Posłuchajcie państwo, no takie rzeczy się dzieją. Rzeczywiście wywieszanie flag w Irlandii to już jest norma w Wielkiej Brytanii, że takie wywieszanie no już właściwie jest penalizowane, a przynajmniej jest pod pręgierzem opinii publicznej, tej lewackiej. Ja w tym momencie muszę sobie przypomnieć i wspomnieć na naszej antenie moją wizytę u pana w Dublinie, gdzie wskoczyliśmy sobie na piwo, a był akurat w Dublinie obchodzony Pride Week. Proszę mnie poprawić, jeśli skłamię choć w jednym momencie. Month. To już cały miesiąc. Tak, to jest Pride Month. No dobrze, ale to był ten pik chyba wtedy, co... Tak, to było chyba w tym tygodniu, w którym miała się odbyć ta parada. W lipcu, prawda? Byłem nie, wtedy. W czerwcu było czy koniec czerwca. No i przyjechałem, poszliśmy na to piwo i drodzy państwo, ja naprawdę nie przesadzam. Wszędzie, w każdej wystawie sklepowej, w każdym pubie wybraliśmy taki, gdzie tego nie było, ale zdaje się był koreański. Tak. Zdaje się, że ten pub był koreański tylko dlatego, że oni chyba nie rozumieli, co się wokół nich dzieje. Nie wywiesili. Ale tak to wszędzie. Flagi LGBT na gmachach publicznych, na rzece, która przez Dublin przepływa, na stateczkach, na burtach, na brzegach.
wielkie flagi wszędzie, wszędzie. Mało tego, mnóstwo osób poprzebieranych. I to były naprawdę, ja nie przesadzam, setki tysięcy, proszę mnie poprawić, jeśli tu się mylę, w każdej restauracji, w każdym sklepie, w każdym miejscu publicznym, oni byli poprzebierani i to nie byli ludzie odmiennej orientacji płciowej. To często były dzieci ze szkoły, które tak jak u nas Halloween traktowały ten Pride Month, czy Pride Week, czy Pride Day za no taką atrakcję. Dzieci ze szkoły, normalne wydawałoby się, prawda? Czy jacyś tam, no po prostu bardziej poprawni politycznie, młodzi ludzie, studenci. Wszyscy oni udawali, no jakby tu powiedzieć, no, nie tą płeć, którą na pierwszy rzut oka reprezentowali. A zatem w tym sosie, po tych niezwykłych przemianach, bo nie bez kozery, jak mówię, wspomniałem na początek wspaniałą katolicką tradycję Irlandii. Ojca Świętego, który tak płomiennie tu przemawiał do mieszkańców tego kraju. I ten wspaniały entuzjazm. I co się stało po 30 latach? Ale ja jeszcze dodam, że jeśli chodzi o te Pride Month, to Irlandczycy mają taką, czują się troszkę jakby tak zawstydzeni tym, że do końca lat 80. homoseksualizm był penalizowany, był karany. Do końca lat 80. Tak, tak. Piękne czasy, prawda? To chyba najdalej, to chyba najpóźniej przestał być penalizowany. Tak, to jeden chyba z najpóźniejszych krajów, w którym to zmieniono prawo, więc oni chcieli, Irlandczycy, szczególnie te referendum, zarówno aborcyjne, które było ponad 10 lat temu, tak? To było 10 lat temu, jak i aborcyjne. Irlandczycy chcieli w ten sposób pokazać całemu światu, że są już częścią tego postępu, że już nie są zacofaną Irlandią, biedną, religijną, zacofaną Irlandią, tak? To czuć było wtedy, że głównym ich celem nawet nie było to, czy oni tam w to wierzą, czy nie, tylko że chcą pokazać światu, że są hop do przodu, że już nie są tak zacofani, jak na nich 20 lat temu mieli taką opinię, prawda? Biednego katolickiego. Niektórzy obserwatorzy też wskazują, że to była reakcja na takie nie zawsze ładne zachowania Kościoła, że Kościół irlandzki był radykalny, że był taki chłodny wobec obywateli, no i że zdarzały się też pewne nieprawidłowości. Dochodziły do nadużycia. Myślę, że Kościół w Irlandii miał o wiele większą władzę niż tutaj się u nas opowiada i pamiętaj, że też odegrał ważną rolę w walce o niepodległość Irlandii, tam księża, prawda, później edukację Kościół przejął, jakby w imieniu państwa pozwoliło Kościołowi przejąć edukację. Zresztą do tej pory większość szkół zajmuje się Kościół. Żeby dostać się do irlandzkiej szkoły, takiej typowej, tradycyjnej, to dziecko musi mieć najpierw chrzest. Jeżeli nie ma chrztu, no to jest w kolejce, tak? Więc chociaż powstają teraz w dużych miastach takie szkoły Educate Together, gdzie się przyjmuje dzieci ateistów, czy z innych części świata, prawda? No ale jest ta droga Irlandii. U nas ciągle ten Pride Week, czy te demonstracje osób odmiennych, jakby tam je nazywać, to jest ciągle paręset osób. To jest ciągle bardzo skromna grupa, nawet w największych polskich miastach, przeważnie tych samych, spędzana gdzieś tam z takimi średnio uśmiechniętymi minami, spacerująca przez te centra. No a Irlandia jest na zupełnie innym etapie. To już jest naprawdę miasto i państwo po drugiej stronie, bo myślę o Dublinie. Doświadczyłem tego, opowiadamy o tym. I stąd pytanie moje, dokąd to zmierza? No ja mam wrażenie osobiście, że troszeczkę już się tym zachłysnęli. Już ten Pride, oczywiście odbywa się to. Gdzieś niedawno była artykuł, jak był ten miesiąc dumy, że w jakimś tam miasteczku irlandzkim odbyła się pierwsza Pride, parada i tak dalej. Ale media demoliberalne o tym piszą, ale ja mam wrażenie, że już w tym roku, czy 2 lata, w tym roku już tych tak flag pełno nie wisiało. Jakby oni się już tym zachłysnęli.
Irlandii. Oczywiście będą to świętować, ale już nie ma takiego, mam wrażenie, oni potrzeby, tak? Ale oczywiście im to nie przeszkadza. Jednocześnie A jak nikt nie będzie wygląda tego zabrał. podział sceny politycznej w Irlandii? Czy odbija opcja tradycjonalistyczna? Czy katolicy irlandzcy mają coraz silniejszy głos na tamtejszej politycznej arenie, czy wręcz przeciwnie? No właśnie to jest bardzo dziwne, bo powiem szczerze, że 10 lat temu, kiedy to było referendum, niech będzie aborcyjne, bo to było bardziej ważniejsze moim zdaniem pokazane niż nawet to aborcje dotyczące małżeństw homoseksualnych, no oni wygrali, ale tam była znaczna, duża część, chyba 48%, wybacz mi, nie mam teraz sprawy, ale tak gdzieś około 47% głosowało przeciwko, więc ja myślałem, że to będzie okazja dla niektórych miejsc, aby wybić, jakaś partia powstała. Jest jakaś mała partia taka prawicowa, którą założył były członek Sinn Féin, który został z niej wyrzucony za to, że mówi, że on jest przeciwko aborcji. Ale ta partia ma w tej chwili tylko 2 posłów w irlandzkim parlamencie. Czyli to jest taka konfederacja korony polskiej Grzegorza Brauna. Tak. Ludzie jakby dalej głosują na tych swoich z tych starych partii. No co, no to w tej chwili jest coś takiego jak wielka koalicja, jak w Niemczech na przykład, czy jakby u nas w Polsce powstała, co trudno uwierzyć, koalicja PO-PiS, tak? To są te partie, które ze sobą walczyły o władzę przez kilkadziesiąt lat, teraz tworzą wielką koalicję. Oczywiście ta wielka koalicja powstała, żeby Sinn Féin nie dopuścić do władzy, ale Sinn Féin to też jest tak naprawdę partia lewicowa, bardziej jakby radykalna w niektórych kwestiach społecznych, ale jeśli chodzi o migrację, aborcję, małżeństwa homoseksualne, to się niczym od mainstreamu nie różni. Bo może jest tak, to moje pytanie, teza, że Irlandczycy chcą być bliżej Unii Europejskiej i tego głównego nurtu Unii, będąc z natury rzeczy interlokutorami czy rywalami Wielkiej Brytanii. I tutaj w Unii upatrują jakiegoś swojego narodowego sojusznika i stąd i kupują geopolitycznie narrację Unii Europejskiej i kupują niestety obyczajowo, kulturowo także tamtejsze główne prądy. No mam wrażenie, że to też o to chodzi, żeby w Unii być w sensie takim jako takiej częścią wielkiej wspólnoty, żeby nie być tak zależnym od Wielkiej Brytanii, no bo oni mają takie 2 możliwości, prawda, albo być jakoś tam lekko zależnym, zbliżyć współpracę z Wielką Brytanią, albo być częścią tej wielkiej europejskiej wspólnoty. Tu musimy przypomnieć sojusz niemiecko-irlandzki, prawda? I w czasie wojny też pewne gesty Irlandii, choć neutralnej, no ale jednak gesty Irlandii, które ona wykonywała wobec Niemiec. Kto pierwszy podążył z kondolencjami dla upadłej III Rzeszy, jak nie właśnie premier Irlandii. Tak, to prawda, udało się po samobójstwie Adolf. Łączy Unię Europejską, hitlerowskie Niemcy z głównym nurtem irlandzkim. Bardzo przepraszam za analogię. Ale to jest bardzo śmieszna historia, tak. Po tym jak Adolf Hitler popełnił samobójstwo, premier Irlandii odwiedził ambasadę III Rzeszy i wpisał się do księgi kondolencyjnej. Ale drodzy Państwo, o tempora o moris, no posłuchajcie tej historii, bo to nam dużo mówi o Irlandii, o jej specyficznej sytuacji, no i o takich czasami dramatycznych poszukiwaniach pomocy, jak mówię, w antagonizmie do Wielkiej Brytanii, bo pamiętajmy, że tym wielkim sąsiadem, który zawsze miał apetyt na Irlandię, było królestwo. No i do tej pory Irlandia jest podzielona. Kawałek wyspy należy do Wielkiej Brytanii. To ten wymuszony jakby pokój, prawda, w 1921 roku, który zresztą spowodował w Irlandii wojnę domową, ale jednocześnie część Irlandii wciąż należy do Wielkiej Brytanii. Co prawda mówi się coraz głośniej o zjednoczeniu, bo Irlandczycy, katolicy zamieszkującą Irlandię Północną mają więcej dzieci, więc się mówi, że jak za 10-20 lat dojdzie do referendum, to będzie większość za zjednoczeniem, tak? Ale czy wszyscy tego chcą?
Ale wie pan, ja byłem w Ulsterze, byłem w tej enklawie brytyjskiej i emocje wśród mieszkańców nie słabną. Byłem tam z kamerą i widziałem, jak z jednej strony probrytyjscy protestanci, gdzie na domach namalowane mają na przykład murale o dywizjonie 303, ciągle zieją nienawiścią i wykrzykują groźne hasła w stronę katolików, którzy mieszkają jedną przecznicę dalej. I tam jest ten mur, tam ciągle jest miasto podzielone, tam ciągle są nocne stróżówki, które zapobiegają pewnym incydentom wewnątrz tej społeczności, więc ten konflikt nieco zamrożony, ale dalej istnieje, dalej jest bardzo mocny i on jest pewnym znakiem, no, który też wpływa na to, co bieżąco dzieje się w Irlandii. Przyzna pan. Tak, tak. No to zresztą całkiem niedawno w Irlandii Północnej też w jednym z miast dochodziło do podpaleń, ataków na cudzoziemców, bo mówiło się, że 2 Rumunów zaatakowało, próbowało się dobrać do jakiejś nastolatki. Nie wiem, czy to byli Rumuni, czy to byli Cyganie z Rumunii, ale tam w tym mieście Balimena, przepraszam, nie pamiętam nazwy, więc teraz sobie nie mogę przypomnieć, nie podam konkretnie, ale tam doszło do rozrób z użyciem, policja wkroczyła taka do walki z zamieszkami i wielu tam mieszkających cudzoziemców się bało, bo tam nawet zaczęło dochodzić do podpaleń, jak wiedzieli, że jacyś cudzoziemcy mieszkają w pewnych domach, więc to się tli. Ludzie w Irlandii i nawet w tej północnej już zaczynają mieć dość tej masowej migracji. Co prawda, część tych ludzi przebywa legalnie, tak, żeby jasność, pracuje i płaci podatki, ale państwo nie jest z gumy. To jak demoliberałowie zarówno w Polsce, jak tu w Irlandii mówią, to nie jest wina tych ludzi, którzy tu przyjeżdżają do pracy, że jest kolejka za lekarzem, że nie ma miejsc w szkole, że jest ciasno w autobusach. To wina państwa, to nie jest ich wina, że czynsze rosną, prawda, że nie ma do mieszkań czy domów na wynajem. To wino państwa, bo to państwo powinno dostarczać odpowiednią liczbę usług. No ale żadne państwo nie jest z gumy. Państwo projektuje, wie jaka jest demografia i projektuje w stosunku do demografii. A tutaj bardzo szybko, często rozrasta się jakaś populacja, prawda? Sam powiem szczerze, przecież w 2004 roku, kiedy Polacy wkroczyli do Unii Europejskiej, nie ma się co dziwić, że niektórzy Anglicy, wyobrażasz sobie małe miasteczko, gdzie jest jakaś fabryka i tam nagle przyjeżdża z dnia na dzień 100, 200 Polaków, cudzoziemców. Jak to uderzyło w tą społeczność, prawda? Zmienia to jednak, jacyś cudzoziemcy się zjawiają. Mimo, że pracują, to jednak wpływa na początku, No, trzeba oczywiście, się przyzwyczaić. ale oni wtedy jeszcze nie wiedzieli, jakim Polacy są błogosławieństwem i co ich jeszcze czeka. I teraz dopiero sprawa doszła do trzeciego szeregu, kiedy pojawiły się te afrykańskie migracje, Ukraińcy, kiedy coraz bardziej obcykulturowo przybysze dominują i w Ulsterze, czyli tej enklawie brytyjskiej, gdzie stolicą jest Belfast, i w Dublinie, wielkiej stolicy całej reszty wyspy, Zielonej Wyspy, czyli Irlandii. Na koniec mam jeszcze jedno pytanie o tą sprawę wiatraków. No bo wiemy, że w Irlandii wieje jak smok, powiedzielibyśmy, że jest to wietrzna wyspa gdzieś pośrodku oceanu, można tak metaforycznie powiedzieć, prawda? I naprawdę wiatry tam są codziennością, szczególnie na wybrzeżu. No i macie tam sporo farm wiatrowych. My tutaj zaczynamy swoją przygodę z wiatrakami. Jest ich już sporo w Polsce, no ale na tą większą skalę to dopiero ma się to zadziać dzięki niemieckiemu demobilowi od Siemensa, tak mocno wspieranemu przez naszego pana premiera, niemieckiemu demobilowi. No i teraz pytanie jest takie, jakie są doświadczenia Irlandii z tymi olbrzymimi farmami wiatrowymi w tak doskonałym dla tego biznesu, wydawałoby się, miejscu?
No oczywiście, tak jak mówisz, ocean z jednej strony, ocean z drugiej strony, morze, i więc wieje, wieje, nic tylko zakładać, bo są ku temu warunki. Ja sobie zerknąłem też, żeby podać dokładne jakieś dane, bo Irlandia moim zdaniem ma całkiem nieźle sobie z tym radzi, ma dużo wiatraków, więc Irlandia jest na 3. miejscu w Unii Europejskiej pod względem udziału energii wiatrowej w miksie energetycznym. Ale muszę cię tu zmartwić, prąd wcale nie tanieje. Jak ceny poszły w górę od wybuchu wojny, tak nie chcą spaść, mimo że się chwalą, że już właśnie, Ale poczekaj, że mamy od wybuchu wojny ukraińsko-rosyjskiej, tak? Tak. Mimo że tu mamy te wiatraki, no to tam odrobinę coś tam spadło, ale to nie spada do tego poziomu. Oczywiście są usprawiedliwienia, że ciągle trzeba budować infrastrukturę, to kosztuje, ale obawiam się, że choćbyśmy cała Irlandia będzie miała jeszcze więcej wiatraków, to te ceny prądu nie spadną. Albo spadną symbolicznie, tak? Czyli póki Unia Europejska dopłacała do tego biznesu, póki to działało na tej kroplówce unijnej, to wszystko dobrze szło i energetyka rozwijała się świetnie. A jak już ta kroplóweczka nieco odłącza się, nieco już słabiej kapie, no to widzimy, że problemy z prądem narastają. No to co tu się dzieje z tymi wiatrakami? Jaki jest problem w Irlandii? Jaki może być problem z wiatrakami? Niech mi ktoś to wytłumaczy. Ja co prawda nie jestem inżynierem, ale wydaje mi się, że to też jest problem i koszty przechowywania tej energii, którą te wiatraki wytwarzają, bo one przecież nie leci tak jak elektrownia wytwarza jakąś tam energię, tak, prąd, to te wiatraki cały czas wytwarzają, czy jest na nie zapotrzebowanie, czy nie. I prawdopodobnie, nie jestem inżynierem, nie wiem, czy je można przechowywać, tą energię, czy nie, jak ją przesyłać, ale w każdym razie one nie są gwarantem taniej energii, jak nam ostatnio w Polsce był ten wielki huk, że bez wiatraków będzie drożej. Prąd pójdzie w drożej, my wiemy, jest to spowodowane ETS-em, tak, tą ekowałem, który my musimy płacić, Polska musi szczególnie płacić wysokie podatki, bo ma bardzo wysoką ilość tych węglowych elektrowni. No, na przykład podejrzewam, że Czesi płacą i Słowacy mniej, bo oni mają elektrownię jądrową i to obniża koszty opłat ETS. I wodne w dużej skali. Drodzy Państwo, chyba trzeba tak zakończyć tę rozmowę, że powinniśmy spoglądać w stronę Irlandii, bo to jest kraj w genezie swojej bardzo podobny do Polski. Mental Irlandczyków, ich nastawienie, tak, ich społeczna percepcja pewnych problemów od wieków była bardzo podobna. Mieli też swoiste zabory w wieku XIX, też wybili się w podobnym okresie na niepodległość. To ta marcowa rewolucja 17 roku, prawda? Więc jest wiele podobieństw. I też podobieństwa są w tym przełomie po roku 89, który miał podobny charakter. Myśmy się trochę lepiej zachowali jako państwo zwarte, jako katolicki kraj. Ale czy powtórzymy fatalną drogę Irlandii, czy pójdziemy w tę stronę i powtórzymy ich wszystkie błędy? Warto obserwować, bo to podobny kraj. A ja teraz już bardzo dziękuję. Moim gościem był Eryk Kozieł, prosto z Dublina, prosto z Irlandii. Państwa za to proszę, jeśli ta rozmowa coś wniosła do Państwa wiedzy lub postrzegania, jeśli oglądacie ten program nie w sieciach kablowych, tylko poprzez YouTube, to bardzo proszę, tutaj na dole jest link do Buy Coffee. Możecie nas wesprzeć, możecie nam podziękować. Będzie nam bardzo miło za także tę rozmowę. Piotr Barełkowski, Erek Kozioł po drugiej stronie. Bardzo proszę, zostańcie z naszym kanałem.